terre-mer. Ngimbi, solide, solide. Je ne flotte plus, je suis arrivé sur le sol de ma main tonto. Je me suis posé, je sens mes racines percer le béton, rejoindre le cœur de la terre sans condition. Je n'ai pas peur de la matière, je n'ai pas peur de la voir, car c'est ici-bas que s'exerce le pouvoir. Je suis un arbre fier, au tronc vigoureux, nourri par le sol, béni par les cieux. Je prends ma place est ici. Je laisse ma trace, je construis ma vie. La stabilité est mon ami. Oh Bundu, Ngimbi, rouge de la force et de la vie. Entre mes pieds, bénis mes mains, pour bâtir du solide sur mon chemin. Ouvre les portes de l'abondance vraie, que la prospérité coule et ne tarisse jamais. Je suis le bâtisseur, je suis le créateur, dans la sécurité de la terre-mère, sans peur. L'argent est une énergie, un outil sacré pour faire le bien, pour aider, pour élever. Ngimbi me donne la force de recevoir, d'accepter les dons du matin jusqu'au soir. Je construis ma maison, je protège les miens sur des fondations qui craignent rien. La spiritualité n'est pas une fuite vers l'eau, c'est faire descendre le ciel dans ce monde beau. Enracine-toi, construis ta vie, reçois les fruits. La terre est riche. Je suis digne de l'abondance, J'en suis digne de la richesse. je matérialise mes rêves. Je suis là, je suis présent. Oh Bundu, Ngimbi, rouge de la force et de la vie. Je m'effeuille, bénis mes mains, pour bâtir du solide sur mon chemin. Ouvre les portes de l'abondance vraie, que la prospérité coule et ne tarisse jamais. Je suis le bâtisseur, je suis le créateur, dans la sécurité de la terre-mère. Je suis en sécurité, je suis stable, je suis riche de la terre. Matondo, Ngimbi, posé, réalisé. Ngimbi. Mother Ngimbi, solid, sailing, I float no more.
Toronto. I have survived. I feel my roots piercing through the concrete, reaching the heart of the earth, where the spirits meet. I do not fear the matter. I do not fear to possess, for it is down here that power creates success. I am a proud tree with a trunk so grand, nourished by the soil, blessed by the land. I take my place. My place is right here. I leave my trail. My vision is clear. Stability is my friend. Year after year. Oh, Bundu, red flame of strength and of life. Anchor my fear, bless my head, bless my plans, to build on solid ground amidst the strife. Open the doors of true abundance wide, may prosperity flow and down the high. I am the builder, I am the creator, in the safety of Mother Earth. I am greater. Money is energy, a tool that is sacred, to do good, to help, to win the hatred. Ngimbi gives me the strength to receive, to accept the gifts, and truly believe. I build my house, I protect my own on foundations of love, not of stone alone. Spirituality is not an escape to the sky. It is bringing heaven down right here, not high. Lose yourself. Give me, Build your life. give me, Receive the fruit. give me, My earth is rich. I am worthy of wealth. I am worthy of wealth. I materialize my dreams. I am here, I am present. Be right flame of the way. Anchor my feet. bless my head, Bless my plans. to build on solid ground amongst the strife. Open the doors of true abundance wide, may prosperity flow and the high, the high. I am the builder, I am the creator, In the safety of Mother Earth, I am greater. I am safe, I am stable. I am rich from the earth, Matondo. Ngimbi. Grounded. Realized. Ngimbi. Mãe Terra, sólido, sólido,
flutuo mais, já cheguei no solo da mamão em tonto. Pousei, sinto as minhas raízes furar o concreto, chegar ao coração da terra num trajeto direto. Não temo a matéria, não temo ter, pois é aqui embaixo que se exerce o poder. Sou uma árvore orgulhosa, de tronco forte, nutrida pelo solo, abençoada pela sal. Ocupo meu lugar, deixo meu sinal. Construo o que vive, a estabilidade é minha amiga. Oh, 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 Bundu de Ngimbi, chama vermelha da força e da vida. Ancora os meus pés, abençoa as minhas mãos, para construir sólido neste chão. Abre as portas da abundância verdadeira, que a prosperidade flua sem fronteira. Eu sou o construtor, Eu sou o Criador, na segurança da Mãe Terra. sem temor. O dinheiro é energia, ferramenta sagrada para fazer o bem, ajudar na caminhada. Ngimbi dá minha força de receber, de aceitar os dons até o anoitecer. Construo a minha casa, protejo os meus, sobre fundações que não temem a Deus. A espiritualidade não é fugir para o alto, é trazer o céu à terra, firmar o salto. Enraiza, Hippie, constrói a vida, hippie, recebe os frutos. hippie, A terra é rica, hippie. Sou digno da abundância, sou digno da riqueza. Materializo os sonhos, estou aqui com firmeza. Oh, Bundu de Ngimbi, Gilar da minha bandeira vida, da força e da vida. ancora os meus pés, Abençoa as minhas mãos, abençoa o trabalho para construir sólido neste chão. as portas da vida, Que a prosperidade flua, e a prosperidade flua sem fronteira. eu sou o construtor, Sou o Criador, na segurança da Mãe Terra. Senhor. Estou em segurança. Estou estável. Sou rico da terra. Matondo. Ngimbi. Ancorado. Firme. Realizado. Ngimbi. Mama dunia, Ngimbi imara, kama mwamba, imara. kama mwamba.
nimefika kwenye udongo wa mama ntonto, nimekutua, nahisi mizizi yangu ikitoboa. Zege ikifika kwenye moyo wa dunia, bila sharti siogopi mada, siogopi kumiliki, maana hapa chini ndipo nguvu hutumika. Mimi ni mti wa fahari wenye shina lenye nguvu, uliolishwa na udongo uliobarikiwa na mbingu. Kiunganishi kwa inaunga kwangu na nguvu, Ini inakuwa na mkazo zaidi kama wajenzi kazini. nachukua nafasi yangu, yangu ni hapa, na alama yangu, uthabiti ni rafiki yangu. Itikio moyo wangu ndani mkuu, tukufu na yenye nguvu, Bundu kulia Ngimbi, moto mwekundu wa nguvu na uhai. tia nanga miguu yangu, bariki mikono yangu, ili kujenga imara kwenye njia yangu. Fungua milango ya utajiri, upole, ustawi utiririka. Usikauke kamwe, Mimi ni mjenzi, mimi ni muumbaji. za usalama mama mtoto bila hofu. Pesa ni nishati, chombo kitakatifu, kutenda mema, kusaidia, kuinua. Ngimbi ananipa nguvu ya kupokea, kukubali zawadi, asubuhi hadi jioni. Najenga nyumba yangu, nalinda wangu kwenye misingi isiyogopa chochote kiroho. Sikukimbilia juu angani, nikushusha mbingu katika dunia hii nzuri.